Hai guys, kembali lagi di konten unboxing. Jadi hari ini tuh aku mau unboxing season greetings 2021 Blackpink. Jadi aku belinya yang sharing member set. Aku pilih member setnya itu Rose karena dia bias aku di Blackpink. So tanpa berlama-lama kita unboxing sekarang. Jadi pertama itu kita dapat benefit dari Keton for You, dapat satu photocard dari 4. Lalu kita dapat Fortune photocard, dapat 3 setiap member. Selanjutnya kita dapat satu Fortune postcard setiap member. Selanjutnya ada mini brosur, ini seperti photobook yang isinya satu setiap member. Jadi ini kan aku member set Rose, jadi ini mini brosur atau photobook Rose. Semua yang didapat ketika membeli member set Season Greetings 2021 Blackpink Rose set.